Ka a ke feŋ ti meŋ maŋ ɲaŋ na ke la, ɲiŋ ne daliiloo be Gambia bii. Ibrahima Silla taata rajoo to. Tala Badara Juufu, Alamaa neemaa niŋ kafari ke la a ye. Ala ye a duŋ malaayika hiinanteelu bulu, ka ɲininkaaroo sooneeyandi a ye. 9 months vice president meŋ ye a loŋ ko biriŋ i ye a kalindi, a naata laa, a loota, a ye a loŋ ko a kalita Alkuraanoo la, a kijoo farata, a naata a loota jamaa ɲaatiliŋo la. A ko, ali ŋa bankoo taamandi niŋ tooɲaa la, n si a ke noo le, ali ŋa a ke, n si a ke noo le, a kodoo be jaŋ ne, anduŋ n ka nafaa teŋo soto le. Ɲiŋ ne mu banku diŋo bee la sooloo ti. A ye bundaa jamaa seyiŋ kaŋ, hani n maŋ muru wolu bee kaŋ, bari moo bee le ye Badara Juufu la diyaamoo moyi. Wo koolaa ite Ibrahima Silla ka naa loo Coffee Time rajoo ɲiŋ to, i ka loo, i ka a fo ko biriŋ wo bota wo la, suutoo moo kuruŋ jamaa le ye i kumandi, because ite la wolu mennu ye ite kumandi, wolu mu moo kuruŋolu le ti. Wolu mu moo kuruŋolu le ti, aniŋ naafiki jamaa le ye i kumandi. I ko wolu naŋ tarata nuŋ Sir Dawda Mansakunda, wo le ye a tinna Sir Dawda Mansakunda, Yaya Jammeh ye a coup d'État, because wo moo kuruŋolu la wo kuruŋyaa kumoolu. Ko wolu ye i kumandi ka a fo i ye ko Badara ye Juufu ye meŋ fo, a maŋ a fo ko a ɲaŋ na president apologize la le. What the hell you people are thinking? Aniŋ ite Ibrahima Silla faŋo, ite ka muŋ ne ti, ite ye wolu jaabi muŋ ne le, i ko saamoo, i suutoo, i taata Badara Juufu yaa, i ye wo fo Badara Juufu ye, ko a ye minista kotoo doolu ye wo. Who the hell ɲiŋ minista kotoo, jumaalu le mu ɲinnu ti? Minista kotoo jumaalu le mu wolu ti? Ko wolu le ko, haa, ɲiŋ ye kumoo meŋ fo, a maŋ, Badara Juufu, wo ye a kumakaŋ labaŋo le fo, duniyaa ye meŋ moyi, Afrika faŋo ye meŋ moyi, ntolu Gambiyankoolu ye meŋ moyi, Ala la jeeroo to. Ala la keeroo to. Ntolu bee ɲaa ye a je wo ɲaama. Because kuwo buka taa Allahu Taala kooma. Niŋ ite ka naa loo wo la, ali ko ali taata Badara Juufu nooma, ko ye Adama Barrow buloo seyi. Ka a buloo seyi niŋ daliila, a ye kumakaŋ kendoo meŋ fo. A la wo kumakaŋ kende fo. Wo le ko Ibrahima Silla ko a la naafiki minista kotoolu, because ate faŋo, a ka kumakaŋo meŋ fo teŋ, ɲiŋ nte kumakaŋ kende faŋo ti. Ibrahima Silla ɲiŋ nte kumakaŋ kende faŋo ti. Ate faŋo maŋ ɲaŋ, bari a be a fo la le, because Allahu Taala, i ye a loŋ tooɲaa, niŋ ali be looriŋ moolu kaŋ, ali ka, waatoo doo be Allahu Taala ka ali foorindi ali faŋ na, ali la naafikiyaa niŋ ali la maasiiboo meŋ, ali be a bee plan kaŋ puru banku diŋ kendoolu ye, Ala ka ali dundi a footo le. Ɲiŋ ne keta Ibrahima Silla la. Bari niŋ wo nte, a ye kuma le fo. Bari waati wo waati, ɲiŋ ne be ke la ɲiŋ NPP, so-called, mennu ye i faŋ kumandi NPP, ɲiŋ ne be ke la kelee la. I jamaa baa be jee. I la siyo, i la agenda, i niŋ doyi, feŋ nte, UDP political party kuruŋo le mu, UDP maŋ beteyaa. I ye a loŋ, Mister Gassama, ɲiŋ Mansakunda mennu ka a support, i la kuwo ka nte jaakali le. I be ɲiŋ kumakaŋo meŋ fo kaŋ, nte biriŋ nte ye ɲiŋ moyi Ibrahima la, nte jaakaloo, Ibrahima Sankare. A maŋ ke Ibrahima Silla ti de, Ibrahima Sankare. Heyo, nte kijoo bee le n fara. Ɲiŋ ne ye a tinna ko, moo kendoo niŋ baroo te dookuwo ke noo la. Moo kendoo niŋ baroo te dookuwo ke noo la. Badara Juufu la kumakaŋo, Gambia diŋ kendoo bee ye buloo kosi a la. Because i ye a loŋ ko a ye meŋ fo, that is the 100%. Hani itelu NPP nkoolu faŋolu ye buloo kosi wo ye. Because m bee ŋa a loŋ ko a ye meŋ fo, a ye tooɲaa le fo. Badara Juufu, Ala ye neema niŋ kafaroo ke a ye, a ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Bari niŋ moolu ko Barrow maŋ lafi tooɲaa moo la, moolu si naa kundi be kumoo siifaa bee fo la i maarii ma. I be a fo la hiinoo le mu, kayiroo le mu, n fantankaalu le mu. N ko i ko mennu ka a fo Barrow ye hiinoo Barrow, suŋolu le mu. Feŋ wo feŋ be Mansakunda kaŋ, a be Barrow le too fo la, a be a fo la hiinoo, kayiroo, itelu yaa hiina moo le mu. Bari hiina feŋ kaŋ meŋ mu i taa ti. Fuwaaroolu la naafuloo, moolu be a suuɲaa la, wo mennu ka suuɲaaroo ke i kaŋ ne, i ka a fo ite ko Hiinoo Baroo. Wo bankoo duŋ kaŋ luwaa le be wo to. Luwaa le ɲanta laa la moo kaŋ meŋ ye corruptionoo ke. Luwaa le ɲanta laa la moo kaŋ meŋ ye naafuloo tiɲaa. Luwaa le ɲanta laa la moo kaŋ meŋ ye abuse of the power ke, or office ke. Bari wo moo mennu ka suuɲaaroo ke, wo moo mennu be corruptionoo la, wolu le ka naa wuli i ye ɲiŋ tooloo a kunna, i ka a ye ko Hiinoo Kayiroo Baroo. Gambiyanoo ka a fo moo wo moo ye hiinoo, kayiroo, i be i kuŋ kaŋ. Bari ɲiŋ donte i te Baroo kuŋ kaŋ de. I be Gambiya diŋolu le kuŋ kaŋ, i be n na naafuloo taa la, i be a suuɲaa la, niŋ i ye a suuɲaa wo soomoo i ye taa sii ofisoo to, walla i ye taa political bendulaalu to, i ye a too wuurindi, baawo Baroo hani i ye moo le faa, i taata loo political podium to i ko Baroo maŋ naasi, kayiroo Hiinoo Baroo doroŋ, wo a ka ite ɲoŋ moo kendoo te ke la ate ɲaa koto. Hani a tara i ye moo le faa. So ɲiŋ ne be n na bankoo kaŋ. Ite ye a miira ko misilime diŋo. N ka a moyi i bee la le i be a fo kaŋ. Moo wo moo, baawo bii Gambiya bee mu lonnaa le ti. Gambiya bee mu Ala lonnaa le ti. Bari fo a be n soŋ na moolu kono, wo le mu ɲininkaaroo ti. Baawo n ka a moyi le i be a fo kaŋ moo le, qulil haqqa walaw ala nafsika. Qulil haqqa law kana murra. Tooɲaa fo hani i baadiŋ masutuŋo noŋ. Tooɲaa fo hani a be i siŋo le koto. Tooɲaa fo hani a laata i faŋo le kaŋ. Kiilaa ye ɲiŋ ne fo sallallahu alaihi wasallam. Bari imagine, vice president ye a kalindi, wo ye taa a ye kumakaŋo fo Gambiya bee buloo kosi meŋ na. Hani siinaa a la biriŋ a banta wo video ɲiŋ moolu ka wolu le taa ka a play ka a janjandi dulaa. Because a la kuma kendoo lemu, a ye kuma kendoo meŋ fo. Ibrahima maŋ maloo ka taa loo radio to, ka a fo moolu ye ko biriŋ Badara ye wo kumakaŋo fo, i ko a ye kuma le fo a maŋ ɲaŋ na meŋ fo la, a ye taa president apologize. Bari Badara maŋ a fo ko President Barrow le ye a ke. Badara ko moolu ɲanta ka dookuwo ke. A maŋ a fo President Barrow maŋ tara dookuwo la. Fo a ko moolu le ɲanta ka dookuwo ke. Resources be jee le. Bari resources ɲiŋ a be use kaŋ ɲaameŋ wo le maŋ beteyaa. Niŋ mu itelu ye a je ko wo is offend to the President Barrow. Itelu be muŋ ne fo kaŋ moo le, President Barrow maŋ lafi tooɲaa moo la, President Barrow maŋ lafi moo la meŋ be tooɲaa fo la, woto President Barrow niŋ tooɲaa moolu te dookuwo ke noo la.